Ааигәа Жәлар реизара аилатәараҿы актәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит Аԥсны аҳәынҭқарра адгьылтә закәан еидкыла, акодекс. Абри азакәан апроект Жәлар реизарахь инашьҭын Аԥсны аҳәынҭқарра ахада иҟынтә. Адгьыл закәан еидкыла хықәкыс иамоу, хәҭаҷ хаданы иагәылгоу аҵакы ахьынӡанеиуа аилыргаразы ҳастудиахь иааҳаԥхьеит асасцәа. Аԥсны Жәлар Реизара аграртә политиказы аилак ахантәаҩы Ҭемыр Беиа, Жәлар Реизара адепутат Демур Гогиа, Аԥсны акадастри адгьыл хархәареи рзы аҳәынҭқарратә усбарҭа аиҳабы Адамыр Аҳәба. Бзиала шәаабеит ҳәа шәасҳәоит. Иахьа ҳазлацәажәо адгьылтә кодекс апроект аҭоурых ргәаласыршәар сҭахуп иҳахәаԥшуа. 2014 шықәса рзы аԥыза-министр идҵала еиҿкаан аусутә гәыԥ. Уи еиднакылеит аминистрцәа реилазаара аусзуҩцәеи Аԥсны акадастри адгьыл ахархәареи рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахаҭарнакцәеи. Урҭ рымчала иаԥҵаз азакәан апроект иахәҭаз апроцедурақәа ирхыжьны, анаҩс инашьҭын аҳәынҭқарра ахада ихьӡала апарламент ахь. Ҭемыр Абисалом-иԥа, раԥхьатәи сызҵаара шәара шәахь исырхоит, шәхеилак аҿы ишԥарыдыркылеи ари азакәанԥшьгаратә хаԥшьгара? Изышәҳәаз еиԥш, иҳаҩсыз амчыбжь иҳаман Аԥсны Жәлар Реизара реилатәара ахьҳамаз, убра актәи ааԥхьаразы иҳадаҳкылеит абри адгьылтә кодекс ҳәа ҳзышьҭоу. Убри уи уаанӡа иаашьҭын абри Аԥсны Ахадара иҟынтәи иаашьҭын убри акодекс, акомитет ҳаман, аилатәара ҳамаз, аилатәараҿы ҳалацәажәеит, ҳазегьы, нас, иалахәу абри аизара иалахәыз, акомитет иалахәыз ҳазегьы ҳадгылеит, ҳабжьаҳҭеит, нас уи аамышьҭахь ус иҳаӡбеит, абри иааиуа, аԥхьаҟа иааиуа аилатәараҿы, актәи аԥхьараҿы иҳашьҭратәы. Ишыжәдыруа еиԥш, абри амчыбжь иҵыз, егьи амчыбжь азын иҳадаҳкылеит, рызегьы, нас, ҳколлегацәа рызегьы, адепутатцәа иадгылеит уи азҵаара, азҵаара иахьатәи аамҭазын даара ихадоу зҵаароуп ҳәа абас сгәы иаанагоит сара, иахьатәи ҳкодекс, иахьа аус зыдаҳуло аус, уи 30 шықәса инареиҳаны иҵоит аус ауеижьҭеи. Уигьы, нас, ибзианы иҩын, ибзианы иадкылан, иахьа уажәраанӡагьы аус ауеит ибзианы, аха аамҭа хәыҷык аҽаԥсахит, аԥсахрақәагьы иалкааны иҟаҵатәхеит, шьҭа, нас, ус иуҳәозар, иажәит. Нас убри аҩыза иҳадаҳкылт ҳарҭ, ишәгәалашәозар, шықәсык аҟара ҵуеит, амораториа ҳәа изыхьӡу, убри амораториа уи иаҵанакуа адгьылқәа, абарҭ акатегориақәа аԥсахра, убри иаҳҳәап, ақыҭанхамҩа адгьылқәа аиагара, асасааирҭақәа рганахьалоума, егьырҭ, нас, аԥсшьарҭа ҭыԥқәа акатегориақәа иҟоу, убарҭ рышҟа аиагара, нас, ҳажәлар иалагеит аиагара. Убри, нас, ҳахьахәаԥшуаз, нас, излаҳбоз ала, абри ԥшьышықәса инареиҳаны абра иҵоит аус ҳауеижьҭеи убра апарламент аҿы, нас, Тимур Гогиеи сареи, уа, нас, ҳалахәуп иара акомитет, адгьылқәа ирызку акомитет, аграртә политика, аекологиа, абри, убра ҳалахәуп. Излаҳбоз ала, нас, адгьылқәа аиагара иалагеит, абарҭ ақыҭанхамҩа адгьылқәа ииаганы, асасааирҭақәа рышҟа ииаганы, 10 гектарк, 20 гектар, апроектқәа иҭарҳәон абас иҳаргылар иаҳҭаху, аамҭа иаҳнарбеит. Ара процентла иуҳәозар, ус асасааирҭа дуқәа ара идыргыло ҳәа иаҳамбаӡеит, уи изакәы аӡам. Нас иаартны иуҳәозар, ара, нас, Аԥсны иззымдыруа аӡәгьы дааӡам, иҟоу ҳбоит ҳазегьы, адгьылқәа ауаа икны ирымоуп, нас урҭ адгьылқәа, анхамҩа дгьылқәа ииаганы асасааирҭақәа рышҟа ишахәҭам аус ауа иалагеит, убри аҩыза аҭагылазаашьа ҟало ианалага, Аԥсны Ахадара иҿы гәыԥ, адепутатцәа гәыԥк ҳҩыхәнын, Аԥсны Ахадара иҿы Бадра Зураб-иԥа абас ҳиацәажәеит. Убри аҩыза абас азакәан хәыҷык ирӷәӷәатәуп, иԥсахтәуп, нас, иҟоу атенденциа ҳамбои, аиагара ҳаҿуп, нас, шаҟа аанхаратәы иҟоу адгьылқәа анализ ҟаҵома, иаднагылазма аспециалистцәа, ҳарҭ еилкаауп, Аԥсны иахьа акурорт аганахьала аиҿыҵра ҳаҿуп, аха ақыҭанхамҩагьы, уигьы нас ахәаԥшра аҭахуп. Аԥсны нас иахьа ҳадгьылқәа аарыхра дгьылқәоуп, иахьа ибзианы иуҳәозар, ацитрус аганахьоума, егьыс иааурыху зегьы, иахьа Урыстәылаҟоума, џьара иганы иуҭиратәы, убри залшара ҳамоуп иахьа. Нас убра ҳнахәаԥшын, абас иҳадаҳкылеит, иаанкылара, убри иаанаҳкылеит убри аамҭа. Убри нанаҳкыла амышьҭахь Аԥсны Ахада агәра ҳаиргеит, убри иҳәеит, агәыԥ еизаҳгоит, нас ҳахәаԥшуеит, азакәан, абри акодекс, адгьылтә закәан иҿыц ишәзынасышьҭуеит ҳәа убри аҩыза агәаанагара ҳаиҭеит. Иара амораториа ҳазҿу, уи ииуль 1 аҟынӡа акәын аамҭа ахьамаз, нас иара нҵәон абри, уаанӡа иҳадаҳкылоит ҳәа ҳгәы иаанагон абри адгьылтә закәан ҳәа ҳазҿу. Аха хәыҷык ус иҟалеит, ну, ари шәк-даҟьак еинеиҳаны акодекс иамоуп, уи ус имариаӡам аҩра, ҭабуп ҳәагьы расҳәоит, убри иадкылаз, агәыԥ иадкылаз аҷкәынцәа абарҭ иазнеиз. Нас уи аамышьҭахь иаҳзааит иара апроект, апроект ҳзааит, аха ианаҳзаа, ҳахьӡаӡомызт ҳарҭ абри адкылара ииуни аҟынӡа, уи азыҳәаны иаҳԥхьаӡеит ҳарҭ ноиабр 1 аҟынӡа инаскьаҳгаратә абри амораториа. Избанзар, ари азакәан ҿыц иаҳзаарышьҭыз, азакәан ҿыц иаҳзаарышьҭыз, уигьы алшара ҳаиҭар, нас убри ҳахәаԥшны ҳазегьы иҳадаҳкылароуп ноиабр 1 аҟынӡа. Иаргьы амораториагьы уаанӡа еиҭаҳгеит, рыҩбагьы аус еицырура рзыҳәаны убранӡа инаскьаҳгеит. Ари азакәан, адгьылтә кодекс аҿы иарбоума уаанӡа нас категориак аҟынтәи, ақыҭанхамҩа категориа аҟынтәи даҽа категориак ахь аиагара ҳәа, уи аанышәкылеит, амораториа ақәышәҵеит, аха ари азакәан аҿы иарбоума абри адгьыл ақыҭанхамҩа аҟынтәи егьи акатегориа ахь аиагаразы заҭаххаз, ус еиԥш уи ашьаҿа зыҟаҵахаз атәы зҳәо ашәҟәқәа ацзароума? Уаанӡа ишԥааз, хәыҷык, Демур, шәаҳзалацәажәар сҭахын. Ҳара ҳкомитет аусура ҳаналага ашьҭахь иаҳнарбеит абри азҵаара апроблемақәа шацу. Шықәсык, ҩышықәса ари алацәажәарақәа ыҟан, аҩныҵҟа акомитет мацара акәӡам, ҳкомитет ахала акәӡам, иҵегь иазгәасҭар сҭахуп, егьырҭ адепутатцәагьы зџьабаа аду убра Дмитри Маршьан, Вианор Бебиа, аҳәынҭқар иахьимҩахыҵуаз, абри ишиҳәаз, имҩахыҵыз ауаа, абри апроблема избан изцәырҵи уҳәозаргьы, ицәырҵит, избанзар, ара уаанӡа дазааҭгылан иҳәахьан, ҳара ҳгәы иҵхо ақыҭанхамҩа, акатегориақәа ақыҭанхамҩа мацара акәӡам иҟоу, аха хаҭала ақыҭанхамҩа дгьылқәа ҳауаажәлар ахьықәаарыхуа, аԥхьаҟатәи аԥеиԥш иахьа ус иҟазар ауеит аҭагылазаашьа, аха уаҵәы, уаҵәашьҭахь ари ишьақәыргылоу ари ақьаад аԥхьаҟа аус ауроуп, уаанӡа иҟаз 30 шықәса аус ауит, ушьҭа ицәырҵуа наҟ инаскьаган иагароуп. Хымԥада, аҳәынҭқар иганахьала адгылара бзиан иауеит, аха аԥхьатәи аинициатива апарламент аҟынтәи ауп амораториа шцаз. Уи, хымԥада, ҳаргьы ҳхала иҳалымшар ҟаларын, ус избоит сара, аха ибзиан адгылара арҭеит аҳәынҭқарра администрациа, аҳәынҭқар ихаҭа иганахьала угәы иаахәартә иҟоуп. Иахьа, нас, ҳахәаԥшуазар, ҳахьынӡааихьоу атәы ҳҳәозар, иахьа абыржәы иҳадаҳкылаз. Хымԥада, ишәасҳәоит, сара схаҭагьы исымоуп азҵаарақәа иахьа иҳадаҳкылаз, аха еиҭахгьы исҳәоит, шықәсык аамҭа ҳазымхаӡеит, уажәы инаскьаҳгеит, нас, абри аус аурц азыҳәан. Аус аурц изаҳҭахуи, нас, иуҳәозар? Аус аурц, избанзар, азҵаарақәа иаҳбоз, ара, нас, ҳкомитет аиҳабы ишиҳәоз еиԥш, аус аурц шаҳҭаху иаҳбаӡомызт, уажәы, уаҵәы абри ақьаад, абра адаҟьақәа еиқәу аус ауроуп, уаҵәтәи аамҭа азыҳәан. Уажәы, нас, излеиԥшыми, да, уажәы ари аҿыц, абри азакәан, адгьыл закәан еидкыла абри апроект иҟоу, уажәтәи аҟын, хымԥада, уи уаанӡагьы иҟан, аха ашәҟәы аауеит, абри ииагатәуп ҳәа иаҳҳәап. Уаҟа иҟаӡам иргыло, уи акатегориа ииаугоит, аха иргыло, излаиргыло, ус млабаша иааиаганы, уаҵәы нас уаҟа Нас иаҳбеит ҳара ҳапрактика аҟынтә, уаҵәы даҽа ԥшәымак дауеит, даҽакала иҟалоит, нас уи иаҳҳәар ҳҭахым ҳара ус, аха алҵшәақәа ҳара ианыҟаҳҵоз ҳгәы иҭаз ауаҩы дааины иҳаиҳәоз хаҭала абригь ҟасҵоит, абригь ҟасҵоит ҳәа ииҳәоз инагӡаны иахьыҟамло ҳбеит. Насгьы уа ари аҿыц аҟны еиҭахгьы уа иаҳбоит, уа ашьха дгьылқәа 1000 метра еиҳау адгьылқәа акатегориа ҿыцны уа ишыҟалаз, уигьы азнеишьа ҽакала ишыҟало, уаанӡа, иаҳҳәап, ашьхақәагьы рахьгьы идәықәлеит, уажәы аинтерес ркит, ашьхақәагьы ркуа, ирго, уигьы уа иазгәаҭаны уи акатегориа ҟалоит, нас ибжьаратәу адгьылқәеи амшыни урҭ ашьхақәеи рыбжьара иҟақәоу уагьы акатегориа ҿыцқәа ацәырҵит, убырҭ зегьы, нас, аус адызулаз ауаа рганахьала дара, нас, аҳәынҭқарра закәанла аус ауртә еиԥш, ҳара иаҳҭаххаргьы азин ҳанамҭартә еиԥш, абри нас са дыздыруеит, дымҩахыҵит, иаҳҭап, ҳадаҳтәуп. Убри зегь ҟамларц азыҳәан, аԥхьаҟа иара аус ауроуп азакәанла, аӡәы иҭаххаргьы, иара ишиҭаху иҟаимҵартә еиԥш. Адамыр Мирон-иԥа, шәаргьы шәгәаанагара шәҳәар сҭахын, нас, ишаадыруа еиԥш, ари уажәы аус зуа азакәан, уи 1994 шықәса рзы иҭыжьыз акәын, уажәы ҿыц акодекс адкылара заҭаххаз, шәара специалистк иаҳасаб ала шәгәаанагара ҳацеиҩышәша. Уажәы ианалацәажәоз Тимур иҳәеит, ари, нас, ԥыза-министр идҵала еиҿкаан агәыԥ, нас уи шьҭа сшьҭрақәлан исҳәом, агәыԥ аҿы иалахәын аиуристцәа, аппарат аҿы аус зуа аҷкәынцәа, аиуристцәа, аекономистцәа, даараӡа џьабаа адырбалеит. Уи ашазы, нас, ҳаргьы иҳалшоз ахәыҷала, иҳалшоз уахь ҳалахәын. Са иазгәасҭарц исҭаху, акатегориа аԥсахра уаанӡагьы ус ишышәҳәо имариаӡамызт. Избанзар, акатегориа аԥсахра азыҳәан аҳәара ҟазҵо администрациа хадароуп. Избанзар, дара излахәаԥшуала, адгьыл абри иагатәуп, абри ҟаҳҵар ҳҭахуп ҳәа иаарышьҭуеит аминистр реилазаарахь. Ари ианааилак, адгьыл акатегориа аиагара апарламент ахь имышьҭыкәа азин аҟаӡам ахәаԥшра. Арҭ, нас, ҳақәшаҳаҭуп, аха апарламент ахь идәықәырҵон, ажәытәангьы ус иаан, уа иахәаԥшуан, нас игьежьны ианааилак, убысҟан акәын, еиҭах ирыдыркылон ҿыц, адгьыл уи иагоуп акатегориала, нас администрациа ахадара иахьышәҭаху ахы шәырхап ҳәа, нас уи усҟангьы ишышәҳәо имариаӡамызт. Амала аиашаз абри исҳәарц исҭаху, ақыҭанхамҩатә иаҵанакуа адгьыл аиагара азыҳәан, уа, нас, иахәҭоу рацәоуп. Адгьыл ақәаарыхра азыҳәан амч амамзар ауеит. Аԥсны ҳадгьылқәа уиаҟара ачашәра қәӡам, амала иззыбзиоу абри аҳауа иҟаз азыҳәаноуп, амзар адгьыл чашәрақәа даара имаҷуп. Убри азыҳәан аиагара, нас, азин аҟан ииаргон. Уажәтәи азакәан ахархәарақәа хынтәны иҟалеит. Амшын иаԥну 200 метр уаанӡагьы иаҟан. Абжьаратә, Тимур ишиҳәаз еиԥш, 1000 метрак аҳаракыра, амшын аҟынтәи аҳаракыра ашьхақәа. Урҭ рызнеишьагьы уажәгьы ус инхоит, гектарк еиҳау апарламент ахь инеиуеит, акатегориа уахьгьы инеиуеит, аха азнеишьа иаҳа ирҭбааны ара азакәан аҿы иҳәо иалагоит. Уаанӡатәи азакәан ахарҭәаара рацәаны иаиуит. Ирацәаны иацҵо рацәоуп. Избанзар, ара азакәанқәа ҭыҵит, ақалақь аргыларатә кодекс, градостроительный ҳәа изышьҭоу, акадастр азыҳәан азакәан ҭыҵит. Ари адгьыли дареи еидҳәалазароуп. Убри аидҳәалара аҿын, убрагьы иаҭахқәаз абра иалагалоуп ирацәаны, нас, даараӡа, ну, ҳахьахәаԥшуала, хар амаӡамкәа иҟаҵоуп, иҩуп. Уи, нас, макьана актәи аԥхьара ааноуп адепутатцәа ишрыдыркылаз. Исҳәарц исҭаху, ҳаргьы адепутатцәа убри анахәаԥшуаз иҳаԥхьон акомиссиа алахәылацәа, абас ҳаидтәаланы, статиа-статиала, ну, ҳаизыӡырҩны, убас ахәаԥшра мҩаԥаҳгеит. Азакәан апроект аҿы иҿыцны иалагалоу азҵаарақәа шәырзааҭгылар сҭахуп, иарбанқәоу дара, иаҳа нас уажәы уаанӡа иаҟамыз, аха ҿыц иалажәгалаз ҳәа акрыҟоума? Хԥа ауп абри ҿыцрас иамоу еиҳарак, классификациала хԥа. Амшын иаԥну, 200 метр шааз инхеит амшын иаԥну. Ара уаанӡа азакәан аҿы иаан 200-500 метр рыбжьара амшын иаԥну иазааигәоу ҳәа, уи уажәы ара иарбаӡам. Нас абжьаратә цәаҳәа ҳәа изышьҭоу, амшын иаԥнуи 1000 метрак аҳаракыра ашьхеи рыбжьара, абжьаратәны иалагало ҿыц иалагало. Убырҭгьы адгьылқәа алхраан ауаа рыҭаразы, нас абри целевое назначение ҳәа хықәкыла изыртәу зегьы ара иԥшны ирҿыцны, иаҳа еилукаартә, иаҳа ибзианы иҟаҵоуп зегьы. Абыржә ҳазҿу азҵаара ақыҭанхамҩа адгьылқәа ииаҳго абарҭ асасааирҭақәа, ԥсшьарҭа ҭыԥқәа рышҟа ииаҳго абарҭ, убригьы, нас, абра Дамыр иҳәеит абра, нас, уи уаанӡагьы иара азакәан, иахьатәи аус зуа азакәан аҿгьы ус имариаӡам иара аиагара, уа азаключение ҟалароуп, адгьыл хьӡы акы иҭоуҳар иаало, иҟамло, уи зегьы еилкаауп. Аха ианбаангыло, ҳанбаангыло, уи иахьа, нас, абра ишиҳәаз еиԥш, Дамыр, ақалақьқәа ахадара рҟынтәи, убра ақалақьқәа рҟынтәоуп ихаауа иара, абри адгьыл, абри ақыҭанхамҩа дгьылуп, ииагатәуп асасааирҭахь ҳәа. Убри иахьа акы иаауеит ашьха аганахь, џьара амшын аганаҿ иаауеит, еилаҳкаауеит. Усҟан абри аибашьра ҟалаанӡа, советское время нас, амшын аҟәараҿы уаагьы иҟан, нас, ақыҭанхамҩа адгьылқәа иазкыз. Уи зегьы еилаҳкаауеит, уа ишаҭахым, нас, ақыҭанхамҩа адгьылқәа урҭ ииаҳгап. Аха абарҭ асовхозқәа хааз, амандаринақәа хызҳауаз, абарҭ ацитрусқәа хаау, убрантәгьы иаауеит, нас, қалақь-қалақьцыԥхьаӡа аҟынтәи абра ииагатәуп, иҟоуп шьоукы, нас, аҩны зыргылара зҭаху изаҳан фсоток ииргоит, ма 10, нас гектарла аиагара ҳаҿуп. Сара сгәаанагара убас иауп, убри уаанӡа зегь реиҳа иаҳԥырхагоу иҳамам, абри зонирование ҳамаӡам, агенплан ҳамаӡам. Убри иҟаҵатәуп. Иахьа абарҭ аҵарауаа еидкыланы убри агәыԥ ҟаҵаны еиҿкаатәуп. Иахьа аграртә политикала заҟа адгьыл аанҳажьуеи, заҟа ҳҭахои, асасааирҭа аганахьала заҟа ииаҳгои, убри ус иҟаҵатәуп, убри иахьа нас аетапқәа ацара иаҿуп, нас убри изеибаҳҳәаз еиԥш, акадастр, нас азакәан адкылара, нас аус ду адулан иаауп, уигьы 27 шықәса аҟынӡа инаскьаҳгеит, уа нас иаман акәмаҵамақәа хәыҷык адкылара цәгьахан, инаскьаҳгеит 27 рҟынӡа. Ари иахьатәи ҳазлацәажәо азакәан, аградостроительный ҳазҿу, абарҭ рызегьы еидҳәалоуп. Нас абри зегьы аныҟаҵалак, еиҿкаатәуп, иабеиҭаҳҳауа иахьа, асасааирҭа абаҳаргыло, абри зегьы, нас, ус иааҳамҵар, иабанӡацало, иабанӡеиаҳгыло? Акодекс ҿыц иаԥырҵаз уи азҵаара аӡбараҿ ицхыраагӡома? Насгьы абри сҭахуп ишәҳәарц, иара убасгьы иҟоуп азакәан 1996 шықәса рзы ирыдыркылаз, уи адгьыл аԥара ахшәаара иадҳәалоуп, иҟоуп иара убасгьы 2015 шықәсазтәи ирыдыркылаз адгьыл иахыршәаауа ашәахтә азы азакәангьы ыҟоуп. Дара урҭ аус руама? Абри иаҳҳәап, адгьыл ииаганы, асасааирҭа аганахьалоума, убри ма аргылара уҭахума, ма аиҭаҳара уҭахума, инумыргыла, ашәахтәқәа ахә шьҭыҵуеит, нас иузымшәо иаалоит, уи азыҳәан нас аҳәынҭқар идыргьежьратәы убри аҩыза аҭагылазаашьа ауп. Уи ианаамҭоу ианузмыргыла, адгьыл ахәԥса еиҳахоит, еиҳахо идәықәлоит. Иара абри ҳазлацәажәо иахьа, нас абри азакәан, хадара змоу азакәануп, абри изаҳҳәаз еиԥш, иахьа актәи ааԥхьараҿоуп абри хадаҳкылаз. Уи нас абра Дамыр ишиҳәаз еиԥш, абра аилатәарақәа ҳаман уа аусураҿы актәи аԥхьараҿы иҳадаҳкылаанӡа акомитетқәа иҟаҳҵеит, зныкынтә, ҩынтәым иаҳҵеит, абраз ҳлеидтәалан ҳазегь дара аус адызулоз аҷкәынцәа, администрациа апрезидент аҟынтәи уаантәи аҷкәынцәан, Дамыр дан, акомитет алахәылацәан, насгьы иара ҳдепутатцәагьы алахәын уа, абас ҳлатәаны, статиа-статиала еилырганы, уа, хымԥада, иҟоуп азҵаарақәа, нас ҳаргьы аӡәы игәаанагара ауп, иԥсахтәқәоугьы ауп, макьана ус ҳалымлаӡацт иара ирӷәӷәаны. Абыржәы нас мчыбжьык ашьҭахь ҳцоит, аԥсшьара ҳәа ус иԥгоуп, ус ҳцоит, нас ԥшӡала ҳанҭыҵлак аусура, нас ҳазегьы иҭарегь ҳаиқәшәалоит, убас агәаанагара ҳамоуп, мчыбжьык знык ҩынтә ҳаиқәшәаны, ари ус ирццакны иаауҵо ус акәӡам, азакәан бзиоуп, адкылара аҭатәуп, еилырганы, насгьы иахьа аусураҿгьы убас иҳаӡбит иахьа, иҳашьҭоит абарҭ абри ашәҟәқәа, хьӡи, араионқәа хадақәа рышҟа иҳашьҭоит, апрокуратура ашҟа иҳашьҭоит, асуд ашҟа иҳашьҭоит, уа иахәаԥшратә абри азакәан ииашаны иума, џьара акы агханы иаума, иара аус иадызуло дара иахәаԥшратәы, нас урҭгьы ҳаарыԥхьоит акомитет аҿы, ҳазегь ҳалеидтәаланы, ибзианы ҳазнеиуеит ҳәа абас сгәы иаанагоит. Уи нас аамҭа ҵит, хәыҷык аԥсахрақәагьы ҟаҵатәхеит, аха иҳамазгьы азакәан уигьы ибзианы иҩын, 1994 шықәса рзоуп иҳадаҳкылаз, аха уаанӡагьы иара еиҳараӡак уа иану, абри зегь реиҳа Аԥсны адгьыл ажәлар иртәуп, аҳәынҭқар иртәуп, ари ус иуҭир аалаӡом ҳәа убас иануп. Аха ара уажәы иҳахәаԥшуагьы зегьы ирбоит, ара уалацәажәароуп, аиаша ҳамҳәо, иахьа адгьылқәа Аԥсны, нас, зегьы ишеицаҳдыруа еиԥш, иаанкыланы ирымоуп ауаа, аҭагылазаашьа ицәгьахеит иахьа, уи уажәтәи, уажәы иҟалеит ҳәа акәӡам исҳәо, ари 30 шықәса ҵуеит, ари ус иҟоуижьҭеи аҭагылазаашьа. Убри ари, нас, ари азакәан ҿыцгьы хәыҷык иарӷәӷәеит, иара усгьы, иара хәыҷык ирӷәӷәатәуп ҳәа сгәы иаанагоит, ус ишаҳбо, атенденциа шцо ала, уи азыҳәаноуп абарҭ арӷәӷәарақәа зыҟалаз, изаанаҳкылаз, абри амораториа зырҳәогьы уи азыҳәаноуп изаанаҳкылаз. Абра, нас, даҽак сҳәар сҭахуп, уажәы ааигәа абра иҟоуп, нас, апрограммақәа, льготное кредитование, абри апрограммақәа, еиуеиԥшым апрограммақәа абра иқәгылан, нас, ирҳәеит аҳәынҭқар апрограммақәа. Уаагьы, нас, азҵаара ҳазцәырҵит. Уи зегьы аимакрагьы ҳауит Аԥсны Жәлар Реизараҿы, абри амораториа анынаскьаҳгоз, нас, ус иақәшәазгьы ыҟоуп ауаа, нас, адгьыл, хьӡи, ақыҭанхамҩа дгьылқәа ииаганы акатегориақәа рышҟа заиавкақәа ҟаҵаны, нас, аԥара ганы, асоциальтәқәа дыргыларатәы. Нас урҭгьы ааннакылт шьоукы, уа, нас, иҟоуп, нас, адгьылқәа иахьа иҭацәу адгьыл, ақыҭанхамҩа иадҳәалам адгьылқәа, акгьы змыргыло, ииаҳгахьоу, уаанӡа ииаҳгахьоу. Уи абарҭ араион ахадарақәа рҿы абарҭ имхны изыргыло иуҭаратәы убри азакәан иануп абра. Алшара ауп ус. Ус иҟарҵо иҳамбаӡацт ҳара. Насгьы санаторно-курортни ҳәа ҳазшьҭоу абри ԥшьышықәса иааниҵоит аус ҳауеижьҭеи, сгәалашәом, 10, 15 инеиҳаны, иахьӡи, ииаҳгахьеит, аха аӡәгьы акгьы имыргылацт, уи азыҳәан ус. Уи ахылаԥшра азҭо ыҟоума амаҵзурақәа, иаҳҳәап, идыргыло, уи араион ахадацәа ракәу имҩақәызҵо, идыргыло, идмыргыло, қьырала аҳәынҭқар иҟынтә изгеит, аԥара хысшәааит, адгьыл сышәҭеит, аха ҩаԥхьа аргыларатә процесс ҟамлаӡеит. Уи ашәахтәқәа еизызго аналог ҳәа зышьҭоу уи ирымбои, уи зимшәо рбоит. Уи акы, ҩба, иара араионқәа дара ахадарақәа, урҭгьы ирымбои, нас уа аамҭа ҵоит, ара ҩышықәса роуп иану, иумоу, акы аргылара уалаго, уаламго, уи деирбароуп уа аҭыԥқәа рҿы. Уи нас, Уи адгьыл аанкыланы измоу ҳәа анышәҳәа, азҵаара шәысҭар сҭахуп, шәа шәгәаанагара аилкааразы, адгьыл аанкыланы измоу, иқәу амаарыхуа, баша изтәыз-тәыз ашәахтәқәа ршәартә ҟаҵашьас иамои? Уи азҵаара даара имариаӡам, аиаша уҳәозар, ара еицәаҳӡоу ҳара акгьы аӡам. Иахьа ашәахтәқәа ара, нас, иҵегьы иацҵатәуп ҳәа абри аҩыза аҭагылазаашьа ҳамоуп иахьа. Иуԥси изымшәо аҟынӡа инизымыргыла. Аха иахьа изеицаҳдыруа еиԥш, адгьылқәа аанкыланы ирымоуп, иахьа, нас, ҳауаажәлар ус баша иузрымхӡом ҳәа сгәы иаанагоит сара. Азакәантә формала ҳаиасроуп, аамҭа нас иҳамамзи, ажәытәтәи 30 шықәса ҵит, уи аамҭа цеит, уажәы аҿыц ҟалоит, аҿыц, уи ҳара хаҭала аӡәы иҳаршәоит, иҳаршәаӡом ҳәа уи инхароуп ашьҭахьҟа, аҿыц аԥхьаҟа иҟало абри акодекс, именно абри иахьа еизызку ҳаиқәшәара, убраҟа ианызароуп иахьатәи аамҭа иаҵанакуа, нас азакәанла иҟоу абри апробелқәа ахьамоу, нас апробелқәа ҳәа агха ахьамоу, иара убарҭ агхақәа аӡбо. Уи аҳәынҭқарра иаҭатәуп, убри аҩыза иҩны иҟазароуп закәанла иара иаӡбартә еиԥш. Уи нас етапуп, аетап уи ҳахысуеит, иааиуа аетап аҟны убрахь ҳаиасроуп. Адгьыл нкылан измоу, инкылан измоу ыҟоуп, ус аҳәынҭқарратә ирырҭаны иззыҟамҵаз ыҟоуп, это урҭ идукыларгьы ауӡом. Нас адгьыл аҳәынҭқарра аҟынтә изауз, урҭ ахәԥс ршәоит, иахьынӡаздыруа ала, егьыс иаанкылан измоу са истәуп, уи утәуп ҳәа иаанкылан измоу урҭ изларышәои ашәара азыҳәан, ма џьара фирмак аартуп, ма, ну, ухьӡала иҟаҵатәуп, ус дахылаԥшуазар, ус дахылаԥшуеит ахьӡуп. Ус иара дымҵааӡакәа акы иргыларак ҟаиҵар, ари иара азакәан аҟынгьы иҳәоит, аҵыхәтәантәи астатиақәа рҿы, закәанымкәа иҟаиҵазар, закәанла иузудымкылозар, ирҽеин адгьыл шаҟаз аҳәынҭқарра иаҭатәуп ҳәа иҳәоит, ара азакәан аҿы иҳәоит. Даҽа ганкахьала уахәаԥшуазар, нас Аԥсны аибашьра анынҵәаз анаҩс, нас ҳауаажәлар адгьылқәа аанкыланы измаз иқәаарыхуаз иҟоуп, уаҩызцәа амшын ахықә аҟынгьы иқәаарыхуа 10 шықәса. Урҭгьы иахьа, нас, алшара рымаӡам, хымԥада, уаҟа дара иахьа асасааирҭақәа аадыртәыртә аҩыза аҭагылазаашьа рымаӡам. Аха 10 шықәса анаҩс, иахьа ҳҩалаганы, закәанла ас иҟоуп, уаҟа аргыларақәа ҟалоит, уигьы хымԥада нхамҩатә дгьылзаргьы, иахьа, нас, уи уахьахәаԥшуа, иара уаҟа акурорт ҟауҵар ауеит, еиӷьуп, хаҭала уахьахәаԥшуа, урҭгьы абас наҟ аамҭа цеит, 10 ишәылымшаӡеит, ҳауаажәларгьы абас ҳрыгәҭасны, уигьы ииашаӡам, уаҟагьы нас аргыларак ҟалозар, дара рџьабаагьы ыҟоуп, 10 шықәса ауаҩы дахьықәаарыхуаз, дахьыхандеиуаз, уигьы иахәо ҳаихылымԥшӡакәа, ус ҳрыгәҭасыр ҳажәлар, уигьы аимак-аиҿак алҵуеит, хымԥада. Аха убри зегьы иазнеитәуп, ииашаны азакәан ишахәҭоу иҟалароуп, нас даргьы ахылаԥшрагьы Уи дықәаарыхуазар еилкаауп, аха дықәымаарыхкәа ус адгьыл идкыланы измоу, абна ахыҵәан иҟоу, ус еиԥш иҟоу афактқәа ааӡами? Ус иҟоу ҳауаажәлар, хымԥада, уи даҽа интересуп, уи урҭ зышьҭоу уаҟа, нас аҳәынҭқарра, хымԥада, аҳәынҭқарра еилнаргароуп ауаҩы иазнеишьа шыҟоу. Убрахь сазнеирц. Адгьыл ахаҭа аҳәынҭқарра иатәуп. Акызаҵәык ахатәы ҩнқәа ахьыҟоу, нас уи ахатәы ҩнқәа дара рҵакы ахьаднакыло, урысшәала уҳәозар, владение ҳәа уи итәоуп. Нас адгьыл ақәаарыхра, ахархәарагақәа, ну, иҟоуп аамҭалатәи, иҟоуп еиԥкырада, ну, постоянное пользование, аренда ҳәа. Ус азнеишьақәа ыҟоуп. Нас убырҭгьы сгәаанагарыла, ма аренда дырҟаҵатәуп, ма иаанкылан имазаргьы, нас адгьыл аус ауроуп, адгьыл иара итәӡам, ари ажәлар иртәуп, ауаа иртәуп, аҳәынҭқарра иатәуп. Избанзар, Аԥсны адгьыл рацәоуп ҳҳәар, имаҷӡоуп даара, ашьха ҭыԥқәа рацәоуп, ауаа ахьықәрыхуа, что атехника аус ауртә ахьыҟоу, уамакгьы ирацәаӡам, аиаша уҭахызар, ҳа 10 процент рҟынӡа акәхап абри ауаа ахьынхо атерриториақәа. Уигьы нас ишабалак ҳрызныҟәар иашаӡам. Нас адгьылқәа иҭацәыз рацәоуп, ирацәаҩны адгьылқәа уаанӡа жәытәан иҟан внутрихозяйственное землеустройство ҳәа акартақәа. Ақыҭа ахьыҟоу, аколхоз ыҟоума, асовхоз ыҟоума, акартақәа рыман, уа иарбан, ну, ачаи ахьаауаз, ауаа ахьынхоз аҭыԥқәа зегьы, нас уа иубарҭан ибзиоуп. Иахьа иҟоуп ақыҭақәа иҭацәыз, ауаа ахьнымхогьы рацәаӡоуп, абнақәа рхылиааит. Нас урҭ адгьылқәа зегьы, абри аколхоз, асовхоз ахьаақәыз адгьыл ҭыԥқәа зегьы администрациа иаҭоуп. Администрациа роуп уажәы адгьыл аихшараҿы, нас амч змоу, дара хәаԥшуеит иаҳа, иахьырҭаху ауаҩы ирҭома, нас акоммерциа алырхуама, нас дара ирзоурыжьуеит. Распределитель ҳәа иҟоу адгьыл дара роуп. Аҳәаа нырцәынтәи иааны аҩнқәа, асасааирҭақәа, адгьылқәа рыхьӡала иҭарыҩуама? Аҳәынҭқарратә маҵзурақәа ирывсны иаархәазар аанкылашьас иамои, шәгәаанагарақәа ҳаҳар ҳҭахын. Уи иахьа ус азакәан аҿы ус иаҳәоит, иахьа даҽа милаҭк рынтәи абра Аԥсны дааны акгьы иргылар иҭахызар, уи акоммерциа аганахьала акәзар, уи афирма ҳазырҳәо ааиртуеит, уа иҽалаиҩуеит, Зегь закәанла иаауп, уи ус ара нкылашьа ус егьымаӡам, аӡәгьы дашьҭаӡам, уи абизнес аганахьала акәзар изаҳҳәо. Агьыс адгьыл ганы даҽа милаҭк, даҽа тәылак дааны аҩны иргылоит ҳәа ус анхартә ҭыԥқәа азин амаӡам, ирымаӡам. Анхара ҭыԥқәа азин амаӡам уи. Агьыс нас бизнес ҟаиҵар иҭахозар, асасааирҭак аиртыр иҭахозар, ус илшоит, алшара ауп. Аҩны иргылар иҭахозар, уи алшара иахьа иаӡам. Уигьы абри атәым ҳәынҭқарра, ну, атәым милаҭ иаҵанакуа, милаҭ, ну, иаҵанакуа антәи уигьы анааи, уигьы ишиашоу ицоит апарламент ахь. Аԥсны Жәлар Реизарахь ицоит, убра иахәаԥшуеит. Уи нас ара афорумқәа мҩаԥыргоит, афорумқәа аекономика иадҳәалақәа, нас уи аинвестициа ҳәа иашьҭоу, аинвестициа азҵо, иалазҵо акоммерциа аганахьала урҭ азин рымоуп аҟаҵара, нас азакәан ишаҳәо ала аԥҟарақәа нарыгӡар. Хымԥада, атәым аҳәынҭқарра итәылауаҩ ашәҟәы змоу, уи нас милаҭла иҟаӡам, уи азин имоуп, нас иара иаартны, нас афирма, абизнес ҟаиҵозар, ара ирҳәеит сҩызцәа, аха абри ҳара Аԥсны инхо атәылауаа рзыҳәан ианиаҳгалак, аиҳара. Нас анаҩстәи аетап аҟын убра дцәырҵуеит абри атәыла, атәым тәыла ашәҟәы змоу ауаа цәырҵуеит аԥхьаҟа ишнеиуа. Иара ихьӡалагьы иҟарҵар ауеит, аԥхьагьы инаркны, аха абри ианиарго ҳауаажәлар усҟан дрымаӡам убри ауаҩ, нас ақьаад анроулак ииаганы убри дрыԥшаауеит. Уи иаҳнарбеит ҳара абри хышықәса, ԥшьышықәса рыҩныҵҟа имҩаԥысуаз, нас ҳкомитет аҟын, убригьы, хымԥада, убригьы иахәеит ҳәа сгәы иаанагоит, абри амораториа аныҟалоз, убри гәаҳҭеит ҳара, акагьы дыҟаӡам, нас убри ишьҭоуп, дрыԥшаауеит, нас убри иалырхыртә еиԥш амал, аԥара, уи ибзиоуп, хымԥада иалырхуеит аԥара, аха адгьыл аҳәынҭқарра иатәуп. Ус ануп ҳара ҳзакәан, нас иара хаҭала иара афеида иауеит, ҳтәылауаҩ афеидала иара иауеит хаҭала афеида, ҳҳәынҭқарра акагьы ауӡом. Убри изааирхәо, нас иааирхәо ҳәа уигьы изаархәаӡом, аха азин изҭо ақьаадқәа иоуеит, убра ак ҟаиҵартә еиԥш, аԥара алаирҳартә еиԥш, ну, хымԥада, нас акы иргылар, аҳәынҭқарра аналогқәа рыла, ашәахтәқәа рыла, нас, иҭалоит аҳәынҭқарра абиуџьет ахь. Абра ииҳәаз инацысҵоит, абра иахьӡи, Тимур Руслан-иԥа иашаны иҳәеит, убри, абра, нас, иаҳзааиуаз, абри ақыҭанхамҩа адгьылқәа иаҳзааиуаз, ииаргоз, нас, уи ҳажәлар иалахәу роуп, нас, аԥсуаа роуп еиҳараӡак абри ииаганы, нас абри ишиҳәаз еиԥш, абарҭ аинвесторцәа ирышьҭало иалагеит, ишеицаҳдыруа еиԥш, убри аҩыза атенденциа андәықәла, убасҟан иоуп ианаҳӡба, абри макьана џьара иаанаҳкылап ҳәа. Абри азакәан ҿыц ҳазлацәажәогьы, убрагьы нас иҵегьы иҟалоит ацәажәарақәа, иаҳӡбароуп. Убри нас абра дааин уаҩԥсы 30 гектар, 40 гектар, 10 гектар асасааирҭа аганахьала, ҳарҭ ари Урыстәыла еиԥш ара адгьыл дуқәа рацәаны иаҳа иҳамаӡам, ара Аԥсны хәыҷуп, иахьа абра Дамур изы 30 процент роуп иахьа аргыларақәа, анхарақәа ахьаауҵаша. Ари 30 гектарла, 20 гектарла иганы иарбан санаторио иҟоуҵо, иарбан сасааирҭа убри ургыло, уи аԥара абаау убри аҩыза, уа миллиардқәа гот ирацәаӡаны, ус изирго, уа ашәахтәқәа маҷын азыҳәан, уахь ииагара иалагеит арҭ рҩызақәа. Аха абра Аԥсны ҳанхоит ҳазегьы, ара са исмаҳаӡацт, ара санаторно-курортнык абра иргыланы сасааирҭак ҳамоуп ҳәа иааӡам Аԥсны. Баша аиагара ҳаҿуп, убриоуп иахьатәи аамҭазы убас иаҳӡбеит иаанкыларатә. Уи аамышьҭахь нас ара аилатәарақәа аныҟалак уигьы ҳалацәажәон. Ма иркьаҿхеит, ма апроект ааигат уаҩԥсы иргылар зҭаху, ма аԥара абааига, акыр умоума, ус баша аиаганы иахьа адгьылқәа, адокументқәа ҟаҵаны, ас ишуҭаху ухы иаурхәо, ус иаалаӡом. Адгьыл аҭира, нас, ишырҳәаз еиԥш, абри афирмақәа аадыртуеит, афирма аадыртуеит, адгьыл, нас, рҭиуеит ҳәоуп ишырҳәо. Уа адгьыл алахәылацәа, нас, шьоукы ааргоит, шьоукы ргоит, адгьыл иахьа закәанла иахьагьы ари азы иҿыц иҳадаҳкылогьы аҭира азин ыҟаӡам. Закәанла. Ахаргылара кны, нас, аргылара ҟаҵаны, если ввод в эксплуатацию ҳәа зышьҭоу зегь ҟаҵазар, уажәы агостиница ургылеит, ухатәы иҟоуп, уи атәым ҳәынҭқарра аҟынтәигьы ааихәар ауеит, иҭир ауеит, уи ҽа усуп. Егьыс, нас, анҭ аинвесторцәа нас ирышьҭоуп, ирыԥшаауеит, уҩыза ыҟоуп, ишԥаҟам, уҩызагьы ыҟоуп, аха, нас, иара адгьыл аҭира азакәанла иахьагьы, уаҵәгьы азин аҟаӡам, адгьыл ҭины. Еицәаҳҵо ҳазегьы абра интернет ресурсқәа ҳамоуп, иахьа Facebook ауртыма, Instagram ауртыма, адгьылқәа аҭира иаҿуп иҭыхны, абри зегьы ауаажәларгьы ирбоит, ҳазегьы иаҳбоит, икны ирымоуп адгьылқәа, нас ашәҟәқәа ҟаҵаны аҭира иаҿуп, уи зегьы иаҳбарҭоуп. Нас ашәҟәы ҟарымҵаргьы урҭ уаԥсы изымдыруа ара еиҭасҳәогьы аӡам, ара зегьы аинтернет иануп, иаҳбо, ҳазегьы иаҳбоуп, объявлениақәа ҟәшьуп, хабалак, убри иашаӡам. Ма иара оформление ҟамҵаӡакәагьы иқәгылоу рацәоуп, уигьы рацәоуп, аха. Знапы ианыда, нас, иахьа азакәан инақәыршәаны адгьыл зҵаарақәа амҩақәҵара? Ну, ҳнапгьы иануп, администрациа напы иануп, зегьы адгьыл аганахьала аус зуа зегьы рнапы иануп. Нас абри ашьха иаԥну адгьылқәа рҿы уажәы лассы-ласс иаҳбоуп, иаҳбарҭоуп аргыларақәа ишрылагаз, убригьы маҷк шәалацәажәар ҳҭахын, иабанӡа иашоу иахьа ус еиԥш амҩаԥгара, уҩыза амҩа алхра? Иахьа ишаҳбо ала, нас, аԥсшьара ҳцоит ҳазегьы, ауаҭәҳара аума, нас, абра спримерс изгар сҭахуп ауаҭәҳара. Уаагьы, нас, убри, иара абри ауаҭәҳара аҩха, абри национальтә парк иатәуп убри. Уа ишакәым, нас, аҵла ахуҵәара ҟалома, абна улалозар, уа иамоуп иара азакәанқәа ахымҩаԥгашьа. Азакәан адагьы иҟоуп аԥсуаа ҳара ҳкодекс, убри ахымҩаԥгашьа ашьха. Уи, нас, аибашьра аанӡа, уи, нас, уи аамышьҭахь, уа, нас, аԥсуаа ус ирыманы, арахә рыманы иҩеиуан, хьӡи, абалаганқәа ҳәа изышьҭоу иргыланы, убра, нас, арахә рыманы ихәнон аԥхын. Уажәы излаҳбаз ала, есымша, ҳахәнацыԥхьаӡа есышықәса ацлара иаҿуп аҩнқәа. Ари Аԥсны ҳазегь иқәынхо, ара иаҳҭахны ҳазегь убра ҩнык-ҩнык ҳаргылоит ҳалагар, уа иқыҭахоит нас. Убригьы аанкылатәуп ҳәа са сгәы иаанагоит уа, абри аргыларақәа ӷәыла еидкылақәо, абас ҩнқәа хәыҷқәак идыргылақәаз ааныжьны, егьырҭ зегьы зынӡа аанкылара аҭахуп. Аԥсшьара аҭыԥқәа, абри Рицинский национальный парк ҳәа ҳазышьҭоу, уа пансионат рымами, уа дара иртәу апансионат рымоуп. Аԥсшьара зҭаху уа ихәноит, рыԥсы ршьоит. Убарҭ рҩызақәа убра иргыланы, аҳәынҭқар иатәны, ауааԥсы зшьара зҭаху иухәнаны рыԥсы ршьо, илбаауа, уа ус ҳазегьы иаазҭаххо зегьы аҩнқәа ргылара ҳалагар, уа иқыҭахоит, уи нас иԥхасҭаҳтәуеит, убри сара гәаанагара сымоуп, убри аанкылара аҭахуп. Уи аамышьҭахь абра абарҭ ҳашьхақәа даара пату рықәҵатәуп, Адамур, убас сгәы иаанагоит са, иахьа абри Кәыдрытәи аиҩхааҿы убригьы ихьчаны иҳамоуп иахьа, убра нас ус ишуҭаху ухәнаны, улбааны ус иаалаӡом ахәнара албаара. Убригьы сазааҭгылар сҭахуп, абра нас 22 шықәса рзын абра апарламент аҿы убас аҳәынҭқар иаарышьҭит абри аҩыза ақьаад, лесхозқәа аҵлақәа ԥызҟо рзыҳәаны, убра иалкааны, абри аҩыза атерриториа, абри анациональный парк ҳәа иахьа, убра иалкааны аԥҟара азин рыҭара азыҳәан убра иааит. Сара, нас, акомитет уа салахәуп, сеиҳабуп, абар Демур Гогиа абра дауп, уигьы ҳаивагыланы иареи сареи ҳадымгылаӡеит убри азҵаара. Исҳәар исҭаху, ҳаҵлақәа, ҳаԥсабара аиқәырхара, убриоуп иахьатәи азҵаара ду ишьҭоу. Ҳара ҳкомитет ас аԥсабара аганахьала ауми, абра адгьылқәа ҳрылацәажәоит, сара сгәаанагара убас иауп, иҟаҵатәуп атерриториақәа ихеиҭаҳатәу аҵлақәа, аҵла бзиақәа ихеиҭаҳатәу апаркқәа ахьыҟаҵатәу. Ҳарҭ акгьы ҳамҵаӡыцт, 30 шықәса ҵуеит, убри аҩыза апаркқәа ҳамҵаӡит. Иара Аԥсны, аиаша уҳәозар, абра Синоп иҟоу адендрарий парк, уигьы Смитской иоуп, абра нас зегьы еицаҳдыруа, убри аҩыза аҵлақәа ааганы абра еиҭеиҳаит. Адунеи аҿы убри аҩыза аҵлақәа абра Аԥсны ада џьаргьы иҟоум аҵлақәа абра изҳауа, аҵак ду змоу аҵлақәа ара изҳауа. Иахьа аҭагылазаашьа абра зегьы еицаҳбоуп, ахылаԥшра уамак иамаӡам уа, убригьы абра апарламент аҿы аилацәажәара иаҳҵар сҭахуп, аԥыза-министргьы сиацәажәеит уажәы ааигәа, изоушьҭтәуп аԥара, ирххны, ирыцқьаны, абар, иахьӡи, еиҿкаатәуп ҳәа убри аҩыза агәаанагарақәа сымоуп. Абри адендропарк атәы ҳаналацәажәа, нас ааигәа иҟан убри аҩыза акьыԥхьымҭа, анҵамҭагьы азҳархиеит, адендропарк аҩныҵҟа аргылара иаургылауазаалакгьы азин ыҟаӡам. Азин ыҟаӡам. Аха зыҽԥызшәо, изныкымкәа-ҩынтәымкәа иалагахьоугьы ыҟоуп. Убри шԥаанаҳкылар акәу, абри нас ҳахдырраҿы иаанҳажьроуп, убыс ҳхы иаҳҳәароуп, аҭыԥ аҳәынҭқар иатәуп, ари ауаажәлар иртәуп, уалакьысыр ауӡом, аҭыԥ ԥшӡоуп, иманшәалан ишьҭоуп, сара сасааирҭа сыргылоит, аԥара сырҳауеит ҳәа ус азнеира иашоума? Са салахәын убри агәыԥ, са салахәын убри, хышықәса ҟаҵоит, убра аԥыза, Александр Золотински ԥыза-министрс данааз, убри агәыԥ еизигеит, саргьы убра агәыԥ салахәын убра, убра иҟаҳҵаз, убра, абри иара адендропарк ҳазшьҭоу, убри зегьы шьапыла зегьы ҳарҭ ҳакәшеит. Атопосъёмка ҳазырҳәо, абри атопосъёмка зегьы ҟаҵаны, атопосъёмка ааҵаны, рызегьы абри ацәаҳәақәа алданы, убри ҳалацәажәеит, абра абжәы иааит, ҳара ҳҿы апарламент аҿы иаауп. Иаарласны убри азҵаарагьы ишьҭаҳхуеит, убри абарҭ аҳәаақәа иҿыцқәа иаҳҵаз, абри зегьы уа асасааирҭа уажәтәи иҟаҳҵаз аҳәаақәа рҿы убри нышьаҳарӷәӷәалак, азҵаарақәа рызегьы зныкала иӡуеит. Уа акгьы ургылар ҟалаӡом, уи дарбан сыздыруам, министрузаалакгьы, дзусҭазаалакгьы уа ақьаад ашәҟәы ииҭо уаҩыза аҭагылазаашьа нас иауӡом, убри ҳаналгалак, убри неиқәҳаршәалак. Абри амшын аԥшаҳәа иаҵанакуа адгьылқәа ртәы ҳҳәозар, лассы-лассы, нас, еизырго, еибырҭо, Амшын аԥшаҳәа, амшын берег ҳәа изышьҭоу акәзар, уи уа аргыларагь ҟалаӡом, аандагьы акрауӡом, уи земли общего пользования ҳәа иашьҭоуп. Уи адгьылгьы аӡәгьы адәныҩхаан аӡәгьы ирҭаӡом, уи администрациа иҟоуп, ианрырҭо шықәсык, абри лежакқәа ҳәа изышьҭоу иара амаҵуразы, арыцқьаразы ҳәа шықәсы-шықәсыла абас аренда ҳасабала изырҭо ауп, амзар абри адгьыл шәхы иархәартәуп ҳәа аргылара азыҳәан аҭара азакәан џьаргьы ианӡам, џьаргьы иҟаӡам. Уи абри аԥслымӡра амшын аԥшаҳәа, ну, иахьынҵәо аҟынӡа. Егьи ашьҭа, нас уи ашьҭахь ицо, нас уа ушьҭа 200 метра, 200 метра ҳәа иԥхьаӡоуп абри амшын аӡы инаркны. Иҟоуп аҭыԥқәа, уажәы Лахаӡы, уа 100 метрак иахьоуп, 110 иахьоуп, аха убригьы абри аберег ҳәа изышьҭоу аҿы аргылара азин аҟаӡам. Убра аԥслымӡи Ҳаскьыни иара ахаҭа иунарбоит, абри ахаҭа иахьаанкыло иунарбоит, убри инаркны аргылара ауеит арахь. Аи, нас, мала, ԥхьан иалацәажәон еиԥш, иҟаҵазҭгьы абас, абра абарҭ ргылатәуп, аҩнқәа ахьургылаша аҭыԥқәа, ари, нас, аԥсшьара ҭыԥқәа ахьургылаша, ауаа рзыҳәа аҩнқәа ахьургылаша, абас зона-зонала иҟаҵазар, усҟан аԥҟара еилагарагьы ҟалаӡом, иара зегьы аземлеустроительство ҳәа изышьҭоу зегьы-зегьы иҟоу ахьыҟоугьы ирыздырӡом, иҟаҵаӡам, адгьылқәа зонала ишаӡам. Уажәы анхарҭа ҭыԥқәа ҳәа иахьашьҭоу, земли населённых пунктов ҳәа, уи нас ауаа ахьынхоуп, ауаа ахьынхо, аха убрагь иҟоуп, парковая зона ҳәа иҟоуп, уа абри ҽакы иазку акатегориақәагь цәырҵуеит, иҟалоит, нас убри зегьы, ну, аҭыԥ иқәҵатәуп уаҩҵас. Абарҭ апроблемақәа зегьы ҳазлацәажәоз, хымԥада, нас иаҳбаз аҭагылазаашьала ҳзықәшәаз ауп. Уи ауп ари зегьы иахьатәи ҳазеиқәшәаз зыхҟьазгьы, аха аԥхьаӡа иргыланы иазысыԥхьаӡоит, иаҳҭахуп ахсаала. Абна иатәума, фондгьы, ақыҭанхамҩа дгьылума, ус, енергетика иатәума, амҩа иаԥнума, абарҭ зегь шаны изҵазкуа. Избанзар, уаҩыза аҭагылазаашьақәа ҳрықәшәахьан, абри акатегориа ҳҳәап, ақыҭанхамҩа аннаҳкыла, иааит адгьыл даҽа категориак ала, уигьы ахыҵхырҭа ақьаад ахьынтә иаауа, убра иԥсахны, даҽакы иатәуп ҳәа ианҳақәшәахьазгьы ыҟоуп. нас ҳара абна афонд аҟны убра иахылаԥшуа, убра ҳанца, уа картак ыҟан, абри Асовет Еидгыла аныҟазтәи акартақәагьы ҳаԥшааит, что урҭ адгьылқәа изҵазкуа даҽа категориоуп. Аха уи анаанаҳкыла, уи аҩыза ахҭысқәагь ыҟан, уи уажәы хьыӡла аҳәара сҭахӡам, идуны иаҳдыруа адгьылқәа, зыкәша-мыкәша ацәажәарақәа ыҟаз адгьылқәа, убыс акатегориа еилаганы иахьаларҵазгьы ыҟоуп. Убри апроблемақәа ҟамларц азыҳәан аԥхьа инаргыланы ахсаала ҳҭахуп. Адунеи аҿы адгьыл азы аԥҟарақәа еиуеиԥшым иҟоуп аҳәынҭқаррақәа, иакәу акодекс амҩа ылызхыз иҟоуп, адгьыл азҵаарақәа еиуеиԥшым акодекси азакәанқәеи рҿы ишаны иҭазҩыз. Аӡәы иҳәахьан адгьыл шәҭыла ихҟьоуп ҳәа. Ҳадгьылқәа ииашаны ахархәареи аиҷаҳареи ҳалҳаршароуп. Иҭабуп ҳәа шәасҳәоит аамҭа ԥшааны иахьа ҳазҵаарақәа рҭак ахьыҟашәҵаз, сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит.